Helo, shwmai, a chroeso ar Ysgol Digidol. Yn y fideo yma, ni'n mynd i edrych ar fel mae defnyddio Mote mwyn rhoi adborth llafar trwy hwb. Mae defnyddio porwr Chrome yn rhoi lot gwell profiad i ni wrth ddefnyddio offer hwb. Hefyd, mae modd ychwanegu estyniadau i borwr Chrome sy'n helpu ni yn dulliau ni o weithio. Mwyn ychwanegu'r estyniadau yma, i ni'n defnyddio gwefan o'r enw y Chrome Web Store. Nawr, yn anffodus, mae mynd i'r Chrome Web Store gyda chyfrif hwb. Tyma bach fel mynd i Oakwood gyda myngi a gweld yr holl rides cool yma a'r unig beth mae hawl ych chi'n neud yw mynd ar y teacups drwy'r dydd. Oherwydd mae rhan fwyaf o'r estyniadau yma wedi cael ei blocio gan hwb. Ond, wythnos hyn, mae hwb nawr wedi caniatáu i ni ddefnyddio estyniad Mote. Mae'r estyniad yma yn wych mwyn rhoi adborth llafar. Nawr, just achos mae estyniad Chrome yw hwn, peidiwch yn meddwl mai dim ond ar Google Classroom ac ar apps Google mae Mote yn gweithio. Ar reina mae'n gweithio orau a rhwydda, ond fel welwch chi yn y fideo yma, gallwch chi ddefnyddio Mote tu allan i hinsawdd Google a hyd yn oed falle o fewn Microsoft Teams. Yn gyntaf, dewch ni gael gweld fel mae ychwanegu estyniad Mote i'ch porwr Chrome chi. Agorwch Google Chrome ac yna gwiriwch eich bod chi wedi mewn gyfnodi gyda'ch cyfrif hwb. Agorwch tab newydd ar Chrome a chwiliwch am Chrome Web Store. Cliciwch ar y ddolen gyntaf sy'n ymddangos ac ar y Chrome Web Store chwiliwch am Mote. Cliciwch ar y dewis cyntaf sy'n ymddangos ac yna cliciwch ar y botwm glas sy'n dweud Add to Chrome. Dewiswch Add Extension a bydd tab newydd yn agor. Cliciwch I'm a Teacher, ticiwch y blwch ac yna dewiswch Sign in with Google. Dewiswch eich enw defnyddiwr hwb eto. Yna bydd angen i chi fynd trwy restr yma o opsiynau, sa'i wir yn gwybod pam, a mewnbynnu enw eich ysgol. Nawr, drawn Google Classroom, ailwythwch y porwr Chrome ac fe welwch chi eicon Mote yn ymddangos ar ochr dde y ffenest sylwadau. Gwnewch yn siŵr eich bod chi'n caniatáu'r meicroffon. Cliciwch ar y botwm Got It a dyna ni chi'n barod i fynd. Right, chi wedi dod nôl da fi'n gloi fel bod fi'n gallu cuddio'r ffaith bod y meicroffon anghywir gyda fi yn y darn nesaf yma. Dewch ni gael gweld fel mae defnyddio Mote ar Google Classroom ac ar Google Slides. Nawr, ar y seiniad Google Classroom, fe welwch chi eicon Mote draw fan hyn. Cliciwch ar yr eicon mwyn dechrau recordio'ch neges. Haia Greta, fi'n gweld bod ti heb ddechrau'r dasg mae eto, robot os oes unrhyw broblem. Yn clicio ar Done i orffen recordio, neu fe allan ni wedi clicio ar Cancel mwyn dechrau to. Yn syml iawn nawr, fi'n clicio ar y botwm sy'n dweud Post. A mae'r neges llais na nawr wedi cael ei ddanfon i'r disgybl. Haia Greta, fi'n gweld bod ti heb ddechrau'r dasg mae eto, robot os oes unrhyw broblem. Gallwch chi hefyd ddefnyddio Mote o fewn dogfennau, enghraifft fel y ddogfen Google Slides yma. Cliciwch ar y rhan o'r ddogfen i chi moyn gadael neges yno fe, enghraifft y bocs testun yma fan hyn. Nawr, dwi'n de-glicio ac yn y ddwislen fe welwch chi comment. Yn y ffenest sylwadau, welwch chi unwaith to eicon Mote. Felly, allai adael neges ar darnau penodol o'r dasg fel hyn. Yn y bocs yma, mae eisiau ti ddweud wrtha i pa un o'r 6 darn oedd dy ffefryn di, a hefyd gweud y resymau pam. Iawn? I adael y neges, tro yma dwi'n clicio ar y botwm Comment. Iawn, felly mae'n gweithio'n grêt gyda Classroom ac ar Google Slides. Beth felly am Google Docs? Beth am roi adborth llafar ar ddarnau estynedig o destun, traethodau ac yn y blaen? Dewch i ni gael gweld. Dyma ni'n edrych ar dasg sydd wedi cael ei wneud ar Google Docs. Nawr unwaith eto, allai adael neges yn y private comment sy'n gyffredinol falle i'r aseiniad cyfan, fel hyn. Hei, da iawn ar yr dechrau yma ar y dasg. Dwi ti ddim fel sydd ti wedi dechrau ar yr her eto, felly gwylio'r fideo to, drych ar yr her a robot os oes rhywbeth ti ddim yn deall amdano fe. Dyna ni, na'r neges na wedi cael ei adael nawr yn y private comments cyffredinol, ond allai hefyd gyfeirio at ddarnau penodol o'r testun yn y Google Doc. Fel hyn, dwi'n uwcholeuo'r testun, de-glicio comment, neu, fel welwch chi, uwcholeuo'r testun,
a bydd yr eicon comment yn ymddangos ar ymyl y sgrin. Clicio ar hwnna a dyma ni eicon mote fan hyn. Hai a Greta, da iawn ti am ddefnyddio yr newidyn enw yng nghanol y llinyn o destun yna. Gwaith gwych. Clicio ar y botwm comment am y sylwad na nawr wedi cael ei adael i'r disgybl ar y darn penodol yma o'r ddogfen Google Doc. Nawr, rhywbeth sydd ar gynnydd lot yn ysgol ni yw'r defnydd o ddanfon lluniau o waith mewn sydd wedi cael ei wneud ar bapur. Felly fi'n siŵr i chi'n pyslan, os modd i ni ddefnyddio mote i roi adborth llafar ar luniau sydd wedi cael ei hala mewn o waith sydd wedi cael ei wneud mewn llyfr neu ar ddarn bapur. Wel, y newyddion da yw bod e. Dewch i ni gael gweld. Dwi'n llusgo bocs fel arfer i ychwanegu sylw. Nawr welwch chi bod dim eicon mote fan hyn. Ond, lan yng nghornel top ochr dde eich sgrin chi, fe welwch chi eicon mote. Os nydw yna, cliciwch ar y darn jigsaw ac yna clicio ar y pin i ddangos mote yn y bar offer. Nawr beth allai wneud yw recordio'r sylwad lan fan hyn yn yr estyniadau. Fel hyn. Fi'n hoff iawn o'r llun castell yma, da iawn ti. Chi'n gweld, mae'r neges wedi cael ei gopio i'r clipfwrdd. Nawr, gallai pasto neu glido'r neges mewn gyda Ctrl+V, clicio comment, a nawr mae dolen i'r neges yna yn cael ei adael. Gallai disgybl clicio ar hwnna mwyn clywed fy neges i mewn ffenest wahanol. Fi'n hoff iawn o'r llun castell yma, da iawn ti. Nawr, mae defnyddio'r dechneg ola yna o gopio'r clip sain a pasto neu glido fe te le ni'n moyn yn agor y drws i ddefnyddio mote mewn llwyth o wahanol lefydd. Gallwch chi fod yn hala clipiau sain ar e-bost i bobl, ac yn sicr gallwch chi ddefnyddio fe o fewn J2E neu Microsoft Teams. Fi gobeithio bod y fideo yma wedi bod o ddefnydd i chi, a fi wir yn gobeithio bod mote yn mynd i helpu ni gyd i leihau y baich yma o farco ar-lein sydd gyda ni ar hyn o bryd. Diolch am wylio a welai chi tro nesaf.